Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MPC ndipo mauno muli ndine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. Dziko la Norway lalonjeza kupitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito yokweza maphunziro, ulimi komanso umoyo. Boma lati galimoto zonyamula mafuta zokwana 92 zifika mdziko muno sabata ino. Bwalo la milandu la magistrate mu mzinda wa Lilongwe likuyembekezeka kupereka chigamulo chake mauno pa belo ya anthu asanu ndi atatu amene akuaganizira kuti anapalamula mlandu ovulaza munthu. Dziko la Norway lati lipitiriza kuthana makamaka kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito yokweza maphunziro, ulimi komanso umoyo mdziko muno. Kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi ya Anne Sophie Bjelland ndiye walankhula izi mu mzinda wa Lilongwe kumene anachita zokambirana ndi wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah. Kazembeyu amikanso boma kamba kukhazikitsa ndondomeko zofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto, fetereza komanso chakudya mwazina. Yamikanisi Mutowe walemba ripoti ili. Zokambirana zinakhazikika pa ubale wa maiko awiriwa komanso ntchito zosiyanasiyana za chitukuko zomwe zikuchitika mdziko muno ndi thandizo la ndalama kuchokera ku boma la Norway. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Jane Ansah wayamika thandizo lomwe Norway likupereka m'gawo la zaumoyo lomwe akuti lathandiza pakusintha thanzi la amayi ndi ana komanso kukweza umoyo wa anthu mdziko muno. Kotero Dr. Ansah watsindika kufunika kolimbikitsa mgwirizano pakati pa sukulu za ukachenjede ndi ochita kafukufuku aku Malawi ndi Norway pofuna kulimbikitsa ntchito za ulimi, mphamvu za magetsi komanso kuchepetsa mavuto obwera kamba kakusintha kwa nyengo. Kazembe wa dziko la Norway ku Malawi a Anne Sophie Bjelland wayamika mtsogoleri wa dziko lino kamba kachidwi chake chofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto, chakudya, fetereza komanso ndalama zakunja. Kazembe wa dziko la Norway wati akukhulupirira kuti zokambirana zomwe dziko la Malawi likuchita ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo World Bank zikuchitika mu nthawi yake ndipo zithandiza dziko lino pothana ndi ena mwa mavuto omwe alipo. Ubale wa Malawi ndi dziko la Norway unayamba mchaka cha 1997. Kenaka Dr. Jane Ansah analandira komanso kuchita zokambirana ndi kazembe wa dziko la India ku Malawi. Dr. Ansah wayamika dziko la India kamba kothandiza dziko la Malawi popereka ndalama zomwe anamangira ndi kukhazikitsa factory yopanga shuga mboma la Salima, kumanga mathanki osungiramo mafuta, kupereka zipangizo zosiyanasiyana za ulimi komanso ntchito za chitukuko za madzi pansi pa bungwe la Blantyre Water Board ndi Southern Region Water Board mwazina. Yamikanisi Mtowe, MPC Lilongwe. Bungwe la Germany Corporation, European Union komanso nduna wamphamvu za magetsi atsindika kudzipereka kwawo pogwira ntchito limodzi kukweza ntchito zolimbikitsa mphamvu zosononga chilengedwe ndi kukweza chuma cha dziko. Magulu atatu alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ndondomeko ya mphamvu za magetsi yomwe kazembe wa EU kuno ku Malawi wati ndiyothandiza kukweza chuma cha dziko lino. Catherine Banda walemba ripoti ili. Ndondomekoyi ayikhazikitsanso ndi chiyembekezo kuti ikweza ntchito za mphamvu za magetsi zamakono, kukweza chuma cha dziko, kusamala za chilengedwe komanso kupereka mwayi wa ntchito wochuluka. Kazembe wa EU kuno ku Malawi a Daniel Arist wayamikira ndondomeko zomwe boma likutenga za mphamvu za magetsi ponena kuti ndizothandiza kukweza chuma cha dziko ndinso kukweza mwayi opeza thandizo la chuma la zamagetsi. Iwo ati pamodzi ndi GIZ akuthandiza amabizinesi ang'onoang'ono kulumikizitsa magetsi, kuthandiza mabizinesi a kampani 10 zopanga zinthu zosamala za chilengedwe ndinso kupereka mwayi wa ntchito. Ndipo naye mkulu wa ofesi ya kazembe wa Germany kuno ku Malawi a Andreas Hartmann ati pakuyenera kukhala ndondomeko zabwino zolimbikitsa anthu kumagwiritsa ntchito mphamvu za magetsi zosononga za chilengedwe ndi zodalirika mdziko muno.
Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna woona za mphamvu za magetsi a Saidi Banda ati undunawu ukuyika ndondomeko zochuluka zothandiza kukweza mlingo wa mphamvu za magetsi zomwe akupanga kufuna kuti akwanitse mfundo yofuna kulumikizitsa anthu 70 pa 100 iliyonse ku magetsi pofika mchaka cha 2030. Tikupanga ma projects amene akuwonjezera mphamvu za magetsi ku grid. Komanso tikupanga ma projects amene sakufuna mphamvu za ku grid koma zoyima paokha amene watimati ma mini grids komanso ma solar home systems. Komanso pali ma initiatives angapo amene tikupanga kuti anthu athe kukwaniritsa kupereka magetsi monga munamva mwina pa ndawala imene ili pa Malawi Rural Electrification Program. Anthu amalumikizidwa ku magetsi koma amapereka ndalama pang'ono. So zinthu ngati zomwezo zikupitanso ku ma solar home systems kumene anthu akumatha kugula ma products ama solar home systems pa mtengo otsikirapo chifukwa mtengo winawo akumayikapo ndi kandama kenako akumayikapo ndi aboma. Mwambowu unalinso ofuna kukumbukira zaka 20 zokhudza ntchito ya magetsi ya Energizing Development ndinso sabata ya bungwe la EU yoona za magetsi osononga za chilengedwe. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Boma lalonjeza kuti vuto lakusowa kwa mafuta lifika kumapeto posekedwa apa pamene galimoto zonyamula mafuta zokwana 92 ati zifika sabata ino. Nduna ya zachilengedwe mphamvu ya magetsi ndi migodi a Jean Matanga anena izi pamene amalankhula mu nyumba ya malamulo momwe ntchito zogawa magetsi ndi mafuta zikuyendera. Amatanga ati vuto lakusowa kwa mafuta lomwe dziko lino likumana nalo ndikamba kakusowa kwa ndalama zakunja komanso zipolowe zimene zinachitika posekedwa pa ku Tanzania zimene zakhudza ntchito yoyitanitsa mafuta mdziko lino. Iwo ati unduna wawo ukugwira ntchito ndi banki ya Reserve komanso unduna wa zachuma pofuna kuonetsetsa kuti ndalama zakunja zoyitanitsira mafuta zikupezeka. Zambiri mulipoti ili limene walemba ndi Kensesi Moyo. Pomwe dziko lino likupitirira kukumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto, nduna ya zachilengedwe mphamvu ya magetsi ndi migodi a Jean Matanga inafotokoza mu nyumba ya malamulo njira zomwe boma likuchita kufuna kukonza mavutowa. Amatanga ati galimoto zonyamula mafuta 92 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kumapeto a sabata ino ndipo galimoto zina 42 ndi zomwe zifike lachiwiri. Ndiye kuyambira lero kudzafika mpaka la Lachisanu tikhala tikulandira mafuta matankala wokwana 92 amene wakhala kufika. Ndiye kumene koko ndimene kuti tionetsetse kuti mafuta awasatheri pamenepo tikhala tikupitirizabe kubweretsa mafuta. Ndikuti abwere ifeyo ngati unduna tionetsetsa kuti tikambirana kwambiri a Reserve Bank komanso a Ministry of Finance ndi mabanki ena kuti atithandize ndi ndalama zakunja kuti pasapezekenso kuti palinso kujomba pena pake mmene ambiri obwera mafuta apitirire mpaka nano mtsogolomo. Pa nkhani yogawa magetsi, Amatanga ati boma layika njira zapafupi zothetsera vutoli komanso zina zokhazikika kuphatikizapo kuonetsetsa kuti malo ena opangira magetsi ayamba kugwiranso ntchito. Tili ndi mashini ku power station ya Kutedzane kumene koko mashini roti amakatha kutipatsa magetsi ambiri amene ali almost 31 megawatts. Chakhayo kukanika kukonzedwa inaonongeka mu December chaka chatha chija yakhayo kukanika kukonzeka mpaka lero chifukwa cha nkhani yokanika kupeza ma spare parts ndalama zogulira tinalibe. Kwa pakali panopa ndilokonda kuuza mtundu wa Malawi kuti pakali pano ndalamazo zinapezeka, mashiniwo ma spare parts anagulidwa akufika kumapeto kwa mwezi uno. Pofika December tikhala makina akutedzani akonzedwa. Tikatendo kuti magetsi almost 31 megawatts abwereranso kuphatikiza magetsi amene tili nawo. Kuphatikiza pamenepo tikutenganso magetsi ena kuchoka ku mphamvu ya dzuwa solar kuchoka kusalima kumene kuti kutengako 10 megawatts imene yathaso komanso tikulandiranso inanso 10 megawatt kuchokera ku magetsi azachilengedwe amati biomass amene wakuchokera kuchikangawa tipasanso 10 megawatts. Ngakhale pali mavutowa, ndunayi yalonjeza Malawi kuti boma likuchita chilichonse chotheka kuthetsa vuto la magetsi komanso kusowa kwa mafuta. Kensesi Moyo, MBC Lilongwe. Nduna za malamulo yafotokozera nyumba ya malamulo kuti iwunikira malipoti atatu okhudza ngozi ya ndege imene inachitika ku Nthungwa pa 10 June chaka chathachi.
Pa ngoziyo anthu asanu ndi anayi anataya miyoyo yawo kuphatikizapo Dr. Saulo Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndunayi a Charles Mhango imayankha pempho la phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mchinji kumpoto kumawa a Antony Masamba amene anapempha boma kuti lipereke chipukuta misozi kwa manja ofedwa. Maripoti atatu ndili nawo, ndikuwayang'ana, ndikuwawerenga kuti ndithandize president a dziko lino kuti tingapange bwanji pa ngozi imeneyi. Chachiwiri ndichoti ndiperekepo ndemanga pa zimene anayankhula phungu wa nyumba ya malamulo ya ku Mchinji kummawa, kumene iwowo amanena kuti abale awo, brother awo, Kapeni, late Kapeni, nawonso anamwalira pa ngozi yomwe tizikuwakhuza kwambiri. Iwo amapempha kuti bwanji tikamapanga za kafukufuku tiganizireso za compensation, chipuputsa misonzi. Then nazuka nsanga kupanga clarify kuti mene ndikuganizira ine za compensation za chipuputsa misonzi sindinganene kuti zituluka mu report imene ndikuwerenga ineyo tisayembekezero zimenezo pakadali pano. Chifukwa ndikuganiza kuti za compensation kapena chipuputsa misonzi ziyenera kukhala mbali imodzi ya amene anapanga insure ndege ija kuti iziyenda. Komanso ma passengers akamalowa mu ndege amakhala kuti ali ndi insurance. Insurance imeneyo timatenga insurance kuti pakachitika ngozi apereke chipuputsa misonzi. Komabe ndisimikize kuti ngati ineyo pounguza powerenganso maripoti amene ali pa desk panga ndikapeza kuti pali china chake cholakwika chimene chinachitika, kaya ndi za upandu criminal, kapena zoti mwina zinalakwika kwambiri zoti boma litengepo mbali kupepesa mabanja ofedwa, ndipereka recommendation yoyenera kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kuti bwana mmene ndaonera ine anthu awa mwina tiganizire motere ngati boma zimenezo zikhoza kuchitika kwa pakati pali pano sindingasimikize kuti ndikupezapo ma elements ngati amenewo. Peter Alex Banda amene ndi kansala wa dera la Chigoneka Mtsiriza wa chipani cha Democratic Progressive DPP asankhidwa kukhala mfumu yatsopano ya mzinda wa Lilongwe. Ndipo kansala wa dera la Chilinde a Triza Silo ndiye wachiwiri kwa mfumu ya mzindawu pogonjetsa a Shaibu Luwemba. Chisankho chosankha mfumu komanso wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe chinachitikira ku maofesi a konsoloyi. Zambiri mulipoti la Smart Chalika. Mzinda wa Lilongwe uli ndi mfumu yatsopano kutsatira chisankho chomwe konsoloyi inachiritsa mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri. A Peter Alex Banda omwe ndi kansala wa dera la Chigoneka Mtsiriza a chipani cha Democratic Progressive DPP asankhidwa kukhala mfumu yatsopano ya mzinda wa Lilongwe. A Banda anapeza mavoti 17 pa mavoti 23 omwe anaponyedwa kugonjetsa William Nguluwe omwe anapeza mavoti 6. Ndipo kansala wa dera la Chilinde a Triza Silo ndiye wachiwiri kwa mfumu ya mzindawu pogonjetsa Shaibu Luwemba ndi mavoti okwana 14-9. Polankhula ndi MBC chitatha chisankhochi, nduna ya zamdziko Alfred Gangata ali ndokhutira ndi momwe chisankho chosankha mfumu ya mzinda wa Lilongwe chayendera. Kusankha kwambiri chifukwa bwino mosinga kali mameya ochoka ku chimanja cha Congress Party. Pano ndi meya ochoka ku DPP. Zimene zithandiza pa dziko lino komanso kuti mzinda wa Lilongwe. Mawaka wa pampando konsolo ya mzinda wa Lilongwe McLeod Kadamanja ati kusankhidwa kwa mfumu ya mzindawu komanso wachiwiri wawo kuthandiza kagwiridwe ka ntchito ka konsoloyi potumikira anthu okhala mu mzindawu moyenera ndi kupititsa patsogolo chitukuko. Kukhala ndi mfumu ya mzinda komanso wachiwiri komanso kukhala ndi makansala kutipindulira chifukwa chonena kuti malingana ndi ndondomeko za mphamvu kuno tikamati kansolo timanena kwambiri anzathu amene anasankhidwa kuchokera ku mawodi, ndiye chifukwa choti tinalibe makansala komanso tinalibe mfumu ya mzinda yachiwiri pamakhala ziganizo zina zimene zonena kuti ife ngati ogwira ntchito sitingathe kupanga patokha chifukwa chonena kuti ziganizo zimenezi malingana ndi malamulo zimafika kuti zizipangidwa ndi makansala. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Peter Alex Banda ati agwira ntchito ndi makansala onse
posatengera chipani pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha mzindawo. Tafika kuno si ku chipani, tafika kuno ndi kujumba ya mzinda wa Lilongwe. So tikakumana kuno ulibe kusankhana ifa tonse za zipani tazisiya nthawi ya kampeni inapita ndenga nthawi ya kampeni inapita kuno kulibe makaka chipake mwina kati muno amakaka mwina simunaone kuno kulibe makaka achipana kusa. So tikira nawo ntchito as a family ya banja limodzi. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tentone somitu yake. Dziko la Norway lalonjeza kupitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito yokweza maphunziro, ulimi komanso umoyo. Boma lati galimoto zonyamula mafuta zokwana 92 zifika mdziko muno sabata ino. Bwalo la milandu la magistrate mu mzinda wa Lilongwe likuyembekezeka kupereka chigamulo chake maono pa belo ya anthu asanu ndi atatu amene akuaganizira kuti anapalamula mlandu ovulaza munthu. Popiriyani nkhanizi, bwalo la milandu la magistrate mu mzinda wa Lilongwe likuyembekezeka kupereka chigamulo chake maono ngati kuli kuyenera kupereka belo kwa anthu asanu ndi atatu amene akuaganizira kuti anapalamula mlandu ovulaza munthu. Anthuwa akuaganizira kuti anavulaza munthuyo pamene akuti anatema mzimayi wina pamene anthu ogwira ntchito mboma ankachita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe mu mwezi wa Machi chaka chino. Oweruza milandu Blasius Kamanga wapanga chiganizochi atamva umboni ochokera ku mbali ya boma otsutsana ndi kupereka belo kwa anthuwa komanso kumva maganizo a maloya oyimira anthu oganiziridwawa. Iye anati akufuna aone mfundo zonse zimene mbali ziwirizi zinapereka. Patrick Dambula analankhula ndi mmodzi mwa maloya oyimira anthu oganiziridwawa a George Jefferson Kadzipatike ndipo analankhula motere. Ife tikuona kuti anthuwa ndi okhazikika muno mu Lilongwe, ali ndi mabizinesi awo, ali ndi mabanja awo muno mu Lilongwe, ndi anthu onena kuti sangathawe, ayenera kukhalapo kuti no apangate ndi belo ya proceedings onse mu court mpaka na makesi onse adzathe ku court. Ndi bwino kuti azichokera ku nyumba kwawo kumapita ku court. Ene analengezera a Malawi Electoral Commission. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lagamula kuti phungu wa chipani cha Democratic Progressive DPP wa dera la Blantyre City South Lunzu a Veronica Pempho Ndalama anasankhidwa mwandondomeko mene analengezera a Malawi Electoral Commission MEC. Popereka chigamulo chake pa pempho la anthu awiriwa amene anapikisana nawo pa chisankhochi a Rashid Gafar komanso a Alex Mwala. Oweruza mlandu wa bwaloli a Alan Mohome anati awiriwa alephera kubweretsa umboni okwanira kuti kuderali kuchitikenso chisankho china chosankha phungu. Poyankhula ndi MBC, loya wa Mayi Ndalama Fred Chimembere wati chigamulochi chikutanthauza kuti Mayi Ndalama ndi phungu wa dera la Blantyre City South Lunzu ndipo akhale akutumikira ntchito zachitukuko kwa zaka zisanu zikubwerazi. Khoti kuti sinakhutitsidwe ndi umboni umene unaperekedwa khoti ndi anthu odandaula Chimwala ndi Gafar. Andino mkhotiyo yana kuti popanda umboni ndikuti kudandaula kwako kunalibe mwendo na uliwonse woyimira ndi khoti apanga dismiss. Kutanthauza kuti pano Honorable Ndalama akuyenda kutumikira anthu awo aku Blantyre City Southwest mwaufulu ndikuti apa pano nkhani imene ali ku High Court yatha pano pamweliro a MP aku Blantyre City South Lunzu ndi Honorable Veronica Ndalama. Loya wa odandaula mlandu ndi Michael Goba Chipeta. Chochitika lero choti petition imene tabweresa khoti lapangati lalikana komanso lanena kuti mbali zonse ziwiri makosa amene timati maligo kosi aliyense apange vyama. Chitsogolo chake choti maklasi lero sanabwere maklanda anga, so panopa ndikuti ndikakumana nawo ndimve kuti ndikafotokozera ma instructions amene andipasira mtundu wanji. Banki yaikulu pa dziko lonse yayamikira bungwe la olemba nkhani a mchigawo chakumwera la Southern Regional Press Club SRPC chifukwa chofulumira pa ntchito yomanga makola a ntchito ya ulimi wa nkhuku ndi thandizo la ndalama lochokera ku Agricultural Commercialization AGCOM.
Simeon Boyce aindi ripoti. Pa ulendowu ku 17 miles mboma la Blantyre komwe bungwe la olembankhani la Southern Region Press Club SRPC likumanga makola ochitira ulimi wa nkhuku ndi thandizo la Agicom. Nthumwi yochokera ku banki yakulu pa dziko lapansi yoona za ulimi wa mu Africa Jelini Kabaeva wati ndi wodabwitsika kuti bungwe la SRPC lakwanitsa kumanga makolawa m'miyezi iwiri yokha. Iye watsimikizira bungweli kuti a World Bank apitiriza kupereka thandizo la zachuma kuti bungweli likwaniritse maloto ake. Ndipo a Nicholas Mkandawire aku Agicom ati malo ochitira ntchito za ulimi a bungwe la SRPC akhala chitsanzo ku ntchito za Agicom. Ifeyo ndife okondwa kwambiri chifukwa chonena kuti taona kuti ntchito imene yachitika pano mu miyezi iwiri timakamaka tikamayerekeza ndi mwene magulu ena amachitira kuti just kungolandira ndalama mwamanga kale chimbuzi, mwamanga kale stores, mwamanga makola nkhuku, mwapanga manzi, system ya madzi, ndipo ntchito izinazo zikuyendaso. Tukuona kuti gulu ilili mukuzipanga kukhala ngati gulu la chisanzo kuti magulu ena aphunzireko. Anthu ena amalandira ndalama mpaka pamatha kutha chaka tisanaone ntchito ya phindu yeniyeni ikuchitika, koma kumalankhula ma excuses komanso ndi maujeni. Mawu ake president wa bungwe la SRPC Ronald Amosi wati ndi olimbikitsika ndi ndemanga zochokera ku akuluakulu aku World Bank komanso akuluakulu aku Agicom pamomwe akugwirira ntchito. Ifewo ndife tosangalala komanso olimbikitsika chifukwa chokuti izi zimwe sitimaziona zikuchitika. Poyambapo anali maloto kuti tikufuna tidzakhale ndi famu tiziweta nkhuku anali maloto. Ndiyeno maloto aja titakhazikitsa kuwapeza Agicom anali pasandrama. Ndiyeno project ija yathamanga kwambiri chifukwa project yonse tayipanga miyezi iwiri basi. Zimenenso zasangalatsa kwambiri a World Bank ndi Agicom omwe. Zimene zikutipatsa chitsimikizo kuti kusogolo kuno atithandiza kwambiri chifukwa chokuti aona kuti tili serious. Mugawo loyamba la ntchitoli bungwe la SRPC lamanga makola awiri a nkhuku, chipinda chosungira katundu, zimbudzi komanso akhazikitsa chitsime cha madzi chogwiritsa ntchito mphamvu za dzuwa. Bungwe la SRPC lili ndi mapulani ofuna kuyamba kuweta nkhuku za nyama kumayambiriro a mwezi wa Disemba chaka chino. Kuchokera mboma la Blantyre ndine Simeon Boyce. Anthu ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu ayamikira khonsolo ya mzindawu pokoza msewu wopita ku msika wa Zigwagwa zomwe ati zathandizira kupititsa patsogolo ntchito zawo za malonda pa msikawo. Ochita malondawa ati kukonzedwa kwa msewu kwachepetsa mavuto amayendedwe popita ku msikawu. Daniel Nyirongo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Kisomo Manda. Ochita malonda ku msika wa Zigwagwa ku Mzuzu ayamikira ntchito yokoza msewu kumalo ogulitsira matabwa yomwe khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ikugwira. Amofati Nyirenda omwe ndi wapampando wa msika wa matabwawu ati ntchitoyi yathandiza kuti malonda a matabwa akhale osavuta pamalopo komanso zithandizira kuchepetsa mavuto amayendedwe maka mu nyengo ya mvula. Msewu ndi ofunikira kwambiri. Ifeyo ngati amatabwa business kuti ikhalepo ndi pamene pali msewu chifukwa nthawi zonse timagwiritsa ntchito katundu wathu kuti ayende, even ma customers kuti agule ndi pamene pali kuthekera koyenda ndi magalimoto, koma ngati msewu palibe ndi kuti business yathu imakhala yovuta. Mlembi wa msikawo a Filimoni Mphande anatsindikaso kufunika kwa misewu yabwino ndipo apempha khonsoloyi kuti ipitirize kukoza msewu. Sitili satisfied as such chifukwa tukama pano pansewu watidwa gravel koma pano patifuna takhala watala chifukwa gravel nthawi inaliyonse ukabweraso vula ikulu kunoko msika wathu uli pamazi nthawi iliyonse ndi kuti ukumbidwaso ukokolokaso uzayambaso panga matope. Poyankhulapo kumbali ya khonsolo ya Mzuzu a Ronald Zimba anati akonza msewu kutsatira madandaulo omwe akhala akulandira kuchokera kwa malondawa. Ntchito imene inayambidwa chifukwa cha mavuto amene akhala kuti akuzuza uje msika unowo kuyambira kale nthawi ya mvula ngati imene tilimo ino kumene tikupitako msewu uno umakhala uvuta kwambiri chifukwa cha mayendedwe magalimoto amakanika kuyenda even anthu makhala matope msewu. Msika wa Zigwagwa ku Mzuzu ndi umodzi mwa misika ikuluikulu yogulitsa matabwa mdziko muno.
Munkhani za masewero modzi mwa akatswiri amasewero a draft mdziko muno a Enoch Banda wati masewerowa ndiopindulitsa kwambiri kwa osewera komanso oyendetsa. Banda yemwe ndi mmodzi mwa akatswiri amene anasewera nawo mpikisano wa pa dziko lonse mchaka cha 2018 mdziko la Russia wati wapindula kwambiri ni masewerowa amene wati ndiophweka kuwaphunzira. Katswiriyu wapambana mendulo zambiri kuphatikizapo mipikisano ya maiko a mu Africa. Banda akulankhula ndi Amin Musa. Masewera amene wakuphunzira ndi ndiophweka kwambiri chifukwa umangoyendesa mabox muja anthu akamaona kumano sopano kuti wafika popanga count chifukwa mafika wowerenga muna mamove 13 moves ahead pena 15 moves even to 20 moves na kuti uzafike level imene imakhala kuti ndi level imene imakhala ngati kuti vision yako ziona zinthu zina zake zimene zingachitike mtsogolo ndiye kufika pa level ya master si chinthu chophweka kwambiri chifukwa chake kumala kuti ndikhoza kupasana chisanzo chino kuti player atata win national tournament ameneyo atakhala kuti alibe title automatically amapasa title ya master koma mpaka tsiku lero palibe player amene wawina ku tournament kumala kuno kuti alandi ma master ngati si ine ndi kuti pamabwera madaliso Tomuja baba ngati si baba ndi pamabwera international master Moses William. So the game yovuta kwambiri yona kuti ufike pa master koma kungosewera fukazo and game yophweka masewera draft ndo midulusa muzambiri chifukwa choyamba chikolo kuti ubale famu draft mula anthu ena oti amangoyikonda sport suti amamenyera business yake koma kungoyikonda ndi the process amakhaso akutukula ena muli maloya amamenya game imeneyo madokotala ndi zimapezeka kuti player amene wavutika ngati ndikadwala ndi mathongo imbira kuti amwene mwakuti sinu pabwino mthupi ndi kuti mbali imeneyo so ndi anthu oti ena komesi opanga zinthu zosiyanasiyana ma engineers so kuphindulo imene limapezeka la ubale limakhala lochuluka kwambiri kusiyana mwina ndi ndalama zimene ungatenge pa tsiku la Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu m'maono koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Dziko la Norway lalonjeza kupitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito yokweza maphunziro, ulimi komanso umoyo. Boma lati galimoto zonyamula mafuta zokwana 92 zifika mdziko muno